Moya Khabane wa Sesotho Sermons and Programs. Ntumelle ko dumedise ka lebitso le letle la morena le mmoloki wa maphelo a bana ba batho, morena Jesu Kriste. Amen. Lebitso la ka ke Kwantlane Molefi, mme sabateng sena se setle sa morena ke tlatla ke bala mangolong a halalelang ebe re phura leshwetla ditabeng tse matla tse reng fela bese ya bosiu khitla. Bese ya bosiu khitla. Empa pele ho dintho tsohle ke kopa hore re ke re inamise dihlooho thapelong. Ntate ya Mosaya leng hae lodimong, morena le mmoloki wa rona, re leboha ka tsela e kgethehileng Modimo o halalelang ka mpho ya bophelo bo ho nna, bophelo bo boleng ho mmohi ya shebileng motsotsong wa kajeno, bophelo bo leng ho bohlophisi bohle ba lenaneo lena. Ntate re leboha ka tsela e kgethehileng. Ntate o seng wa letsatsi re kopa tshwarelo ya dibe, re se re kopa ntate ya halalelang hore mohau wa hao o re lekane, mme Modimo wa rona re a o mema hore o be karolo ya ditaba tsena, o be le nna haholo ntate ha ke tla o hlahlolla le hona o beha ditaba tsena. Ntate Modimo re a kopa, re a rapela ka lebaka la lebitso le letle la mmoloki Jesu. Amen. Khabane, le ha ho shebahala eka ekare ke a hela kajeno, ke a itlamela, empa ka moraka ka mona ke na le bohlophisi ba tsena ditaba ba lena lenaneo. Ntate Thapelo Letete, ntate Seiso wa Mokiditi, ntate Moribe Lethapa, e ka sitana le yena mme Mamojela Seleba. Men kgethehileng ka bosebeletsi ba lona morena a bokwe. Letsatsing la kajeno re tlo shebana le ditaba tse thahasellisang haholo, ditaba tse bohlokwa haholo tse mohlomong re di phetang makgetlo-kgetlo, empa e le ho bontsha bohlokwa ba tsona. Ho qala pele ka hore re ke re bale mangolo a halalelang a mmalwa, jwale re tle re tsebe ho matha ka ditaba tsena. Ke batla hore re ke re fetele lengolong la Mateu, kgaolo ke ya 24, Mateu 24, temana ke ya 42. Yona Moya Khabane ha o e fumane e baleha tjena wa nako eo morena wa lona a tlatla ka yona. Re lebe ho Mateu chapter 25, re shebe verse 13. E re lebelang ke hona ka hobane ha le tsebe letsatsi la hora eo mora motho a tlatla ka yona. Re fete jwalo re lebe ho Luka, kgaolo ya 12, temana ya 40. Luka kgaolo 12, 12, temana ke ya 40. Yona ha e fumanehile e baleha jwana. E baleha jwana. Jwale le lona le itukise, hobane mora motho o tlatla ka nako eo le sa e hopolang. Jwale le lona le itukise, hobane mora motho o tlatla ka nako eo le sa e hopolang. Rebele re ke re tsome Petrose wa bobedi,
kgaolo ya boraro, buka ya Petrose wa bobedi, lebitsong la nako ntumelle ke tle ke leke hore ke di bale ka sona Senyesemane, jwale re tle re di ise Sesothong. Ke bona ka ekare ho di phetla ho tla nkuka nako, mme nako e se lehlakoreng la rona. Petrose wa bobedi, kgaolo ya boraro, temana ke ya borobong. The Lord is not slack concerning his promise, but is long suffering to usward. Kore ka mantswe a mang temane na e hlalosa fela hore modimo ona ha o diehe ho sala morao tshepiso ya hae kapa o phethisa tshepiso ya hae, empa ke modimo o mamelletseng rona. By Hebrew 10:37, for yet a little while, and he that shall come will come and will not tarry. Hana kwananyana, ena ya tlang ho tla, o tla fela atle, mme a keke a dieha. Buka Tshenolo, kgaolo ya 20, temana ya 12, and behold, I come quickly, and my reward is with me. Bonang kita ka pelenyana, mme le moputso wa ka ko tshwere. Temana ya ho qetela e amana le ditaba tsena ke ya Mateu, kgaolo ya 24, temana ya 14. In this gospel of the kingdom shall be preached in all the world, and then shall the end come. Evangeli ena ya ho loka e tla bolelwa lefatshe lohle, e be bopaki ho ditjhaba, mme ke hona bofelo bo tlang ho tla. Lebitso la Morena Jesu ha le bokwe. A re etse thapelo. Ntate Modimo, lentswe la hao ke lena le baduwe, ditemana ke tsena di beuwe Ntate ya halalelang. Modimo o motle, re a kopa ke hona hore ha le mpe le fele le etse mosebetsi o wena o le Modimo o batlang. Jwalo ka ha ona mangolo a supa hore lentswe la hao ha le ke le fela pelong ya motho, ebe pelo e sala e ntse e tshwana. Re a kopa ke hona Ntate go phetha o phethise morero wa hao. Ntate o tswele pele ba le rona ha ditaba tsena di ntse di le ba pele. Re a kopa, re a rapela ka lebaka la lebitso le letle, lebitso la Moleki Jesu. Amen. Pale ya bolelwa e etsaetseng naha e nngwe e ka ga e bitsang naha ya mahlomola. Sebakeng sena ho sontso utlwahala hore ka nna ba bophelo bo ne bo sokodisa, bophelo bo ne bo poqa bana ba batho. Jwale re a bolellwa hore ho ile hwa ba le mohau wa hore ho be le bese eo ilang ya ema mane boema bese, jwale ya ikarabellang a ntse a mema batho hore ba kene ka hara bese ena. Morero wa bese e le hore e tle e nke batho e ba ise naheng e nngwe e hole kwana, e hole haholo. Naha ena e bitswa the land of the free, lefatshe la ba lokolohileng, lefatshe la ditletle, lefatshe le tletseng dintle, mo bophelo bo ka ratehang. Lebitso la Morena Jesu le bokwe. Ho thwe bese ena e ne tlo tsamaya sebaka se se lelele haholo, mme ne tsebahala na e le bakae jwalo ka se ke supile. Mme motho e mong le mong o ne a memilwe hore a kene ka hare ho bese ena. Lebitso la Morena Jesu ha le bokwe.
empa ho ne ho na le ntho e sa tlwaelehang ka taba ya bese. Ke hore bese ena ha ya ka ya tsamaya hanghang, ila ya ema ho feta ka moo ho neng ho ka hwa lebellwa hore bese e ka ema nako e jwalo. Mme re bolellwa hore ila ya ema nako ena e telele hobane moqhobi o ne a fuwe mosebetsi wa hore a meme bapalami ba bangata, baeti ba bangata ka hohle ka moo a ka kgonang ka teng. Lebitso la Morena Jesu ha le bo. Bese ena fihla e sa le hoseng, ya ba jwale bese ena mamati a yona a bulehile ka tsela e kgolo, ka tsela e phenyenye. Ne ba monna enwa wa kontae, monna ena wa mo thusa moqhobi, jwale o ntsa hweletsa, o ntsa wa re o ntsa pheta re fela bese ena e tloha sebakeng sena sa ditsikitlano ho leba naheng e ntle, naheng ya ditletle, naheng ya bolokolohi. Ya ba batho ba ntse ba tla ba kikitlela, ba bang ba tla batla e sa le nako, ne ba dula fatshe, ba bang ba dula pela le matimane, jwale ba ntse ba nahana. E la re neng motho e mong a re, hai, nna ke sa keteketela dinthonyana, ke tla kena ha morao. E mong a re, hai, hantlentle bese ena e a dieha. Empa nnete ya ditaba ke hore bese ena e ne sa diehe, bese ena e ne e eme, bese ena e ne e emetse batho, e emetse bona bana ba ntseng ba re bese ena e a dieha, e ba ha ba kene. Taba e nngwe e tla lesellisang ke hore bese ena ho ne ho sa bolelwa hore na, ho ne ho sa phatlalatswa hore na hantle bese ena e tla tsamaya ka nako efe. Lebitso la Morena Jesu ha le boko. Empa matshwao ona a na qetella a ntse a hlahella, a neng a fanwa ke mothusa moqhobi hore bese ena e tla tloha e tsamaya. A mang a matshwao e ne le hore bese ena e tla dumiswa, e ke e dume, ho utlwahale hore dintho tsohle ntse di matha hantle ho yona mona. Ebe mabone a tla kenywa ditekong, a ka kgantshwe a time, a kgantshwe a tingwe, ho ko check-e, ho shejwe ka sitana le ana a supisang hore na re tla tjekela ka ho lefe. Ebe neng monna ena wa mo thusa moqhobi o tla tsamaya ka hara bese ka mona, a ka nke ditikete tsena a di shebe hore na e ka sitana batho bana ba tshwere ditikete tse nepahetseng na. Ebe moqhobi o tla sheba diipone tsane tsa hae hore na e ka ba ipone tsena di ntse di sebetsa hantle na. Ana e ne e le ona matshwao a hore bese ena e tla tloha e tsamaya. Lebitso la Morena Jesu a le boko. Qalehong ya matshwao ana a ne a tlisa kgothalo, a ne a tlisa letswalo ho batho hore he bese ena jwale e tla tsamaya. Empa ya re ha nako e ntse e tsamaya, wena mmoya kgabane, ebe bese e tla dumiswa, mabone a kgantshwe a time, ho shejwe diipone, ho shejwe ditikete. Ebe motho wa qala hore empa jwale ha hona letho le etsahalang.
e le go matshwao ana ya ba a qala a tlwaeleha matshwao ya ba matshwao a qala a tlwaeleha matshwao. Haleluya. Ya ba matshwao a qala a tlwaeleha matshwao. Lebitso la Morena Jesu ha le bona. Matshwao ana ha tlwaeleha ya ba sekgowa se re familiarity created carelessness. Ya ba jwale ho tlwaela matshwao ana ho tlisa ho se tsotelle. Empa le ha o le jwalo, ya ba banna le basadi ba ntse ba kena ka hare ho bese. Bese ya nna ya tlala hanyane ka hanyane. Bese ya kgitla bosiu. Bese ya bosiu kgitla. Ile nako ho ne ho tseba monna enwa wa driver fela le mothusi wa hae hore bese ena e tlo tsamaya ka kgitla bosiu. Empa phatlalatso e ne sa dumellwa wena mmui ya kgabane. Ile ya re ha o setse metsotso e 5 hora ena ya kgitla e wotla, ya ba ho kena banna le basadi ba bang. Ba bile ba kena tjena ba matha ba se ba hema ka thata. O bona batho ba neng ba na le ntheba e ba fang maikutlo a hore bese ena e kare ke se ke diehile haholo ho latelana. Ke tsebile kgale ha kae hore bese ntse e eme, ke ne se ke tshwile hore se ka ba e seile. Ya ba motho hore thank God we made it. Re leboha Morena hore re fumane bese ena e so tsamaya. Wa utlwala ha o le ka hare ho bese, ha o la ha o no dumela hore jwale bese ena e tla ntshiya. E ba o ba le kgothalo. Empa ka ntle ka mane o ne o na le dintho tse reng ha o ntso o sa tsepamisi maikutlo a hao ka hare ho bese ka mona, o dula o shebile ka ntle ka mane, ho ne ho ba le dintho tse ngata tse sitisang motho ho tsepamisa maikutlo a hae leetong lena le tlang. Ho ne ho na le tse ngata tse kgallehang, ho ne ho na le tse ngata tse kgahlang mahlo a bana ba bang. Ho ne ho na le dintho tse ngata, ho ne ho na le mabenkele, ho ne ho ena le dikganya tse ngata, ho na le menate e tletseng ditletle, ho na le meqoqo, ho na le menyetla e itseng, ho na le dikgwebisano tse etsahalang. Mme ya ba bangata ba ileng ba nka nako e telele ba le ka hare ho bese, ba qala ba sisinyeha, ba qala ba hloka botsitso. Motho wa re hai bese ena ya dieha. E mong a re mohlomong leeto lena le na etsahala kajeno. Jwale nako ena ke dipakeng tsa metsotso ena e 5 e ka sitana le yona ntho e re e bitsang o'clock. Kgitla. Motho a re mohlomong ha re na tsamaya kajeno. E mong a re ako re ke tswe hanyane ke re qobatjha fatshe mona, ke utlwa ke se ke kgathetse, ke dula nqa e le nngwe. Ba theoha ba re ba tla kgutla. Empa mane ka ntle ho bese mmino o ne o roropa, meqoqo e ne e le menate, e ka sitana dithekiso di ne di hlile di etsahala le dipapatso. Ba lebala
ka bese. Banna taba ena ba nkgopotsa wena mmohi ya Kgabane ka selemo se seng ke santsane ke sebetsa mmusong wa Lesotho lekaleng lane le leholo la tsamaiso le tshwaro ya ditjhelete tsa setjhaba ebile ho etswa le meralo e meholo ya naha teng, Ministry of Finance and Development Planning. Yaba ke ba karolo ya batho ba ile ba nka leeto ho le ba naheng yane ya Zambia. A re le sebakeng seno sa Zambia, beke e ne re lo e qeta mono. Ya re ka letsatsi la pele ha re le ka hare ho kopano, ya ba mongodi e moholo wa lekala leno o etsa phatlalatso ka e mong wa diofisiri tsa hae hore o tla lefella moifo o ka mono kaofela ho kenyeletsa le rona batho ba neng ba tswa Lesotho ba ne ka ba 23 ke a kgola. O tla re lefella bohle dijo hoteleng e nngwe sebakeng seno sa motsemoholo. Monna enwa ana etsa phatlalatso ena o ile a bitsa lebitso la hotel ena hangwe fela ka lebaka la hore ke ne ke le naheng e nngwe, naha e ke sa e tsebeng. Ntho e nngwe le e nngwe ne ke tsepamisa maikutlo hodima yona. Ka lebaka leo ka utlwa lebitso la sebaka sena, ka ba ka utlwa hore le bitsuwe hangwe fela. Monna ba sa le phethile. Ka ba ka ipotsa hore na e ka ba batho ba ka moo ba utlwile lebitso la sebaka, lebitso la hotele, lebitso la Morena Jesu wa Lebopo. Ya re ha nako e otlile, ya ba re kena beseng ya lekala lena, jwale huwa dijong. Ile bese ya ba bese pota sebakeng se seng sa kgwebo le kgwebisano se tlwaetsweng ka hore re di bitse di-mall. Ka ha ke ne se ke ile ka fihla mo sebakeng seno nakwana ya ho feta hona bekeng yona eo, ya ba ke a hopola hore ho na le buka eo ke ilang ka kgahlwa ke yona, empa ka se ke ka nka qeto ya ho e reka. Empa ka se ke ka nka qeto ya hore ke hle ke theohe le bana ba bang ha ba theoha, ke ntse ke hle ke sena bonnete na ke reke buka eo ke se ke ka e reka. Ya ba ke nka qeto ya hore ha ke na theoha ka mona, ha ke ba ye bona ke tla ba emela. Batho ba theoha kaofela ka hare ho bese, ka sala ke le mong. Ka hla ka ema nako e telele. Itse hwane ha ke eme, qeto yane ya fihla ka sekgahla hore ha Molefi, tsamaya Mofokeng o reka buka e. Ya ba ke a theoha, ka leba ka hare ho sebaka sena sa thekiso ya dibuka. Ha ba ke fose ke CNA, ka fihla ka reka buka ena. Ha ke qeta ka tswa ka leba beseng. Ha ke fihla moo bese
e lokelang ebe e hona teng ka fumana hore ha ho sana bese ho hang. Bese ela e ntshihile. Haleluya. Bitso la Morena Jesu leboko. Ke naheng eo e seng haeso. Ha ke tsebe dibaka. Ho bonolo ke tshohe. Empa taba ya pele e ka re ke a bona ha ke ema hantle mono ka kelelong ke tse ke ipolella hore Molefi, taba ya pele o lokela ho bonahale o sena bothata ba letho ho hang. O eme mona jwalo ka ha ka o moahi wa mona. Jwale Molefi ha o ntso o eme o nne o nahane na hana jwale ha ho se ho le tjena tharollo ke efe? Ya ba ke a hopola hore ho itse ho bua sebakeng se itseng, hoteleng e itseng. Ya ba ke bitsa sepalangwang sa mono se tshwana le tsena tse re di bitsang di 4+1 mona ha bo rona Lesotho. Monana la ga ha emisa koloi ena ka bua ke theotse moya ke ipuela Senyesemane hantle ke re moholwane wa ka ke kopa o ko nkise hoteleng e itseng. Ka re e ka ba ke bokae? Ke hopola hantle monene o na re 50,000. Ke ne ke na le yona 50,000 ka nako eno hobane o na bolela 50,000 kwacha. E neng e lekana ho patalla koloi local ka nako eno sebakeng seno. Mme ka ha e ne ra ke nka dikete tse 2 tsaka ke di fetolela tjheleteng ya moo ya ba di etsa 1 million, o sontso o utlwa go 50,000 yona ne ke na le yona. Ya ba ke lefa monna enwa go kgaola taba ena ke ske ka nka nako e telele a fihla mpeya hoteleng. Ya ba batho bohle ba maketse hore na ya pele Molefi hantle o tenne o re nyamella ho etsahala eng? Ya bobedi, o tsebile jwang hore re mo sebakeng se? Ke ne ntse ke batla ke le lekejakejane ka nako eno, le ha ke ne se ntse ke nyetse ke na le mosadi bile ke na le letsibulo. Jwale o ka utlwisisa tsela eo ke ilang ka beha ditaba ka yona ka lebaka la bona bokejakejane. Ya ba ke a ba sheba ke ra empa re jwetsuwe kaofela re mametse ka mane hore na hotele re tlang ho yona ke hotele e bitswang mang. Ya ba kaofela ha bona ke ona ba elellwa hore ha hona le a le mong ya ilang a tshwaya hore na lebitso la mo re yang ke hokae. E leng hore e mong wa bona ha e ne le yena ila ba boemong bo ne ke le ho bona, a ka ba ila a ikuka a se a lahlehile. Tabeng tsena tsa ka ke ila ka ba lehlohonolo wena Mmuya Kgabane hore ebe ke ila ka hopola hore na ho itswe re lo jella hoteleng efeng. Potso e teng fela ke hore na bana bao re dutseng ho bona kajeno lehlohonolo le jwalo na ba ile ba le lona na? O tla elellwa Mmuya Kgabane hore ha ba ka ba le lona.
Jwale ha re boela ditabeng tsane tsa rona re fumana hore jwale ho monate ka ntle ka mane, meqoqo e menate e ka sitana le dithekiso, jwale ho phathahane, mme aba ba ileng ba tswa ba siya bese ba lebala bese. Empa ka beseng ho nontse hona le ba dutseng ka tshepo, mme ba kgutsitseng, ba dula ba ntse ba dutse. Haleluya. Ba ne ba sa tsebe na bese e tla tsamaya neng, empa ba ne ba dumela hore bese ha nako e phethehile e ba sa e tsebeng e tla tsamaya. Ba ne ba re dipelong tsa bona sebaka se re yang ho sona se bohlokwa haholo. Ba ne ba re tshepiso ena e re fueng ya ho fihla sebakeng se jwalo e kgolo haholo. Ba ne ba kgutla ba re ka tla dula ka hare ho bese ka mona. Ya ba ema ka mamello yohle. Empa jwale ho na le bohloko bo bong hape bo fetisisang. Ke ba hore ho na le batho ba sa kang batla ho hang boema beseng mono. Ba ilanna ba utlwa ka taba tsa bese, empa ba re re ntse re na le nako. Ba re a bese e nngwe ntse e tlatla. E keke ya ba ise le yona fela bese e ka yang sebakeng se bohlokwa hakalo. E mong a kgutla re nna ke le hloke leeto leno, ebile ha ke bone ka e ka re le tatile hakalo ka hona ya ba ha ba fihle ho ha. Hau ya ba ho etsahala ntho e nngwe hantle ha nako ya kgitla e otla hantle re hodima hlooho. Ho sena phatlalatso, ho sena tlhokomediso, ya ba moqhobi o kwala lemati la bese le se le keke la bula. Ya ba o kena mane sebakeng sa ho qhoba, ya ba o dumisa bese, mme bese ya qalella ho sisinyeha, bese ya tsamaya. Ba ka hare ba thaba hore bese qetellong ke ena ya tsamaya. Ba ile ba ema, ba ile ba tiisetsa, jwale ba ne ba kena tseleng ho leba naheng ya tokoloho. Empa kantle ya ba jwale ho ba moferefere. Ba ne ileng ba tswa ba utlwa bese ha e duma. Itsa ba utlwa bese e duma, ba qamisa ditsebe, itsa ba qamisa ditsebe, mahlo a tjhora, ba fumana hore ka nnete bese yane ya tsamaya. Ke a dumela ho latela na ba ne ba nka bese ile ka ya dia ha kae, e ka nna ba motho la pikitla mahlo a shebisisa hore na ke bona hantle, ka nnete a bona hore hle bese yane ya tsamaya. Ba matha, bese ya tsamaya. Ba hwelehetsa, jwale bese ya ba e atisa jwale. Ba phamisa matsoho, ba foka matsoho, ya ba bese jwale ya tatamana. Bese e ne e se e tsamaile. O soka utlwisisa moya kgabane ha e ne le yona fela bese e ne e tlang ka batho ba bangata hakalo, e le bese e entsweng ka dipehelo tse kgethehileng hore le ha o kgonahala e be bese e ne tlang ka setjhaba sa naha ena kaofela.
e le bese e ne eme ka mamello ya ho feta dibese tsohle tseo ka wa di nahanang. E le bese e ne tlang ka leeto la pele le tshwanang le lona. E le bese e tlang ka leeto le nebile le la ho qetela la mofuta wa lona. Ebe jwale bese ena e siya motho ya na ile ka ba ka hara yona a utlwa molemo wa ho ba ka hara ho yona. Hore na hula wa sala ditsikitlano tsa meno tse jwang. Ke batla hore ke re lefatsheng lena la sebe, lefatsheng lena le tletseng ditsikitlano, lefatshe le tletseng mathata, ho na le sebaka se seng se setle, sebaka sa mmuso wa Modimo, sebaka sa mahodimong. Ho na le pholoho e hlophisitsweng ke Morena Jesu Kriste. Au, bese e lehlohonolo. Jesu ka sebele sa hae ke moqhobi wa yona bese ena. Mohau o eme jwalo ka lemati, mohau wa Modimo o eme jwalo ka lemati le bulehileng. Modimo ntse a eme ka mamello yohle hore bohle le memilwe. Inkeleng tsela ena ya mmuso wa ntate. Ha e sa le matshwao a ntse a le teng a hore wa tla Morena Jesu, a ntse a le teng le kajeno. Re bona dintwa, re bona ho hloka botsitso ka hohle, re bona ho wela hwa mekgwa ho tletseng lefatshe ka bophara. Re bona ho eba le dikoduwa tse etsahalang tlhahong ka hohle. Re bona ho ena le pherekano e kgolo ditabeng tse amanang le semoya. Re bona ho hloka botsitso lefatshe kaofela. Mme re ntse re bona hore fankgedi ena o loka yona e ntse e kekela, e ntse ya etsejwa lefatshe bophara. Empa jwale dintho tsena di se di etsahetse hangata hoo batho ba qalellang ho di nka hanyane. Ha ele hantle koduwa ya ho sala ha e ka ba ya tliswa ke hore bese e se tsamaile. Koduwa e tlisitswe ke hore ba bang ba ile ba tswa ba theoha ka bese. Koduwa e tlisitswe ke hore ba bang ba ile ba seke ba tsotella matshwao a nantsa supa hore bese ena e tla tsamaya. Koduwa e tlisitswe ke hore ba bang ha ba ka ba batla ho hang, ba iphile ditshepo tse sa ba thuseng ka letho. Lebitso la Morena Jesu ha le bona. Ntho engwe le engwe ne hlophiseditswe mopalami e mong le mong. Ho ne hlophisitswe ho ema hwa bese, memo, ho kopuwa ha bonolo hore re kopa le kene ka hare ho bese. Mamati a bulehileng, phetapheto ya matshwao a supang hore bese ena e tloha e tsamaya ha e ntse e nonywa matla tjena. Lebaka le ne le leng fela, hore batho ba be le nako ya hore ba kene ka hare ho bese. Re phela metsotsong ya ho qetela ya lefatshe lena le tletseng bobe, lefatshe le senyehileng ke diabolosi ha na kenya sebe. Bese yona e ntse eme, mamati a ntse a butswe, Morena Jesu o ntse a phatlalatsa hore tlohong ha re lebeng hae.
se re lokelang ho se etsa wena mmuya kgabane ko re kene ka go bese e leng hore re amohele Morena Jesu ka botlalo, re dule ka go bese ka hore re skebenne ga nna ga sisingwa ke letho la lefatshe lena. Ka le pina e re otlang le banna ba bang bao ke binang le bona ba bitswang Truth 1 2 3 4 e children, keep in the middle of the road. Bana dulang le lekare tsepa ho bohare ba tsela. Stay inside the bus. Dulang hare duleng ka go besina. Mme jwale re lokela re kgothatsane re le ba bang ba tlamme ba ka hare ho besina. E le go modumedi ho modumedi, mokreste ho mokreste, re lokela re kgothatsane hore hold on just a little longer. Tshepo e ntse le teng, tshwarella, tshwaresisa seo o nang le sona. Mme jwale re bitse ba ntseng ba le ka ntle ho bese ena, ba inkele pholoho ena eo Morena Jesu a fanang ka yona, lebitso la Morena Jesu le bona. Re ntse re tadimile matshwao ana a dinako, remaining spiritually alert. Re ntse re le hlwahlwa, re tonne mahlo ditabeng tsena tsa semoya hore ho se be le nthonyana e fokolang fela e re amang. Lebitso la Morena Jesu ha le bona. Tshepo e ntse e le teng. Nako ya kgitla e a tla, le mati le tla kwalwa, bese e tla tsamaya, empa ho fihlela nakong eo tshepo e ntse e le teng. Bese ya bosiu kgitla, moya kgabane inkele Jesu mme o dule ho yena, mmemele ba bang ho yena, o ba kgothatse, mme ba sa tleng ho yena e ba le mamello, o nne o bue le bona hore Morena Jesu wa tla. Ha re itlhopheng bohle, re itlhophele letsatsi leo le leholo. Ha re etse thapelo. Ntate wa rona ya mose a leng haele hodimong, Modimo o halalelang, re leboha ka tsela e kgethehileng ka ditaba tsena tseo Modimo wa rona re fileng tsona letsatsing la kajeno, moo re sebeditseng ka bo rona. Re kopa hore ntate o hlakole mme o re lebatse, empa moo re sebeleditseng wena o le Modimo wa rona, tiisa ntate a halelang, mme re thuse hore ditaba tsena di re fetole, di re etse bana ba hao ho feta pele. Ntate ya mosa, ke beha mohi ya teng sebakeng sena, ya mametseng, ya shebeletseng, hore o be le yena ntate ya halelang, a kene mme a dule ka hare ho bese ho fihlela motsotso wa ho qetela, ho fihlela kgitla bosiu e otla. Le nako e lehlohonolo eo ka yona Modimo wa rona o tlang hore nkela lehodimong la hao, bo re kekeng ra hlotse re ntse re ba le tsikitlano hona teng. E ba le rona sabateng ena e halalelang, mme ntate ya halalelang, o fe phomolo ya hao ka lebaka la lebitso le letle la Moloko Jesu. Amen. Moya kgabane, re lebohile ruri ke le karolo ya moifo wa Sesotho Sermons and Programs, mme re re Morena a be le wena. Amen.